ATM a kona thilha thusim ngainom kit jouse, nabonchauvin kahin lem kit uve. Pathen thu focus na chomcha in khongai lai tau hi toh kilhon ahi, thilha thusim hahsa isei phat kit diu ahi. Ajeh chu subscriber tamtah hi thilha thusim ngainom ngan nahiuvin. Hijeh chun thilha thusim hahsa kahin seipeh ding nahiuvin. Lohsoh dia kahin seipeh diu nahi, hoitah in kingai jing uvin a. Igamsung uva thilha bohlang mi thum um laitah in, thilha Chingkhulam ahin, chuteng tahle thilha Bob Thanglinsei hi aban tahle abuh thi Robert ahin, akithoh lal kei laitah in khat ahung kibelap kit in, thilha lengnu chanu Pi Neng nasatah in tuhin ahung khong cheng kit tan. Anu jong kithoh lal khop sehna, ama hi akhoh ja cheh in ahung kipan kit in ahile, ipi ti dou mong mong diu tam sopi teho? Ipi ti thoh jou mong mong diu tam? Numei khat seh seh mai gam pumpiu lo chele a, tua chanu toh ahung kithoh toh chat kit ding vang chu, kei vang kapan lou mai thei tai. Nasa mama. Ole, ahilou ahile, chuti banga itaona inei ngap diu tam? भगवान, बस एक काम कर दे, वायरस को इस दुनिया से उठा ले। Chuti banga chu taona inei ngap diu tam? Chulai voice hi ga ngai mong mong vo. Napu napa khanga Pathen hin hou ta a, taona naman jongle Pathen neihung vil vin nachate natiu hilou. Ibola chu Pathen in nahung vil phat chu Satan hi thilha hi natiu, najah u talou. Natahsan le thipchan in, natahsan lou dungjuiyin thipchan in kimkum tau. Sei ding nahetlou napao doh chu le GMS a thu nasei sei najah talou. Natahsan le thipchan in natoh ding kitoh le naneh ding kineh tau. GMS bia hi naho dem thei hilou chu, naho sei dinga jong pamai kasah u. Namang uva namat dinga pamai kasah u. Hin bia sei hitau. GMS bia thu sei jouse pap nakipoh diu chu kihet tau. Sei ding helou, thipchan in la natahsan le pam, la natahsan le pam, pam da ding tau kho lou pi chu. No pom le pom lou vang, machal ding, machal vang, nai sai lou pia. Neh ding kineh le, natoh ding kitoh le, natahsan le thipchan in kium jing tau. Nanu napa te nahilna ho ngai uvin lang. GMS bia boi jing hi tau. Nangho tahsan le tahsan le, ipi cha kaboi pouve. Keiho anu didi chun kapang peh cha jong kho kha poi tina lai hi chu. Ahivang cha thoh lal dan dan chu kitom ni lhum kei group ma o. Keiho kasei le kasei lou, katahsan katahsan lou. Thei imacha naboi lou le, boi hih tang vo. Ipi bola hitia hi keiho nisuh boi boi kit vo. Keihon kasei sei, kakisei lou, nabol ding nakibol diu chu la. Sopite ho, atobang bang khat nung kisep doh lou le, kei vang kajou ta hi chi hi. Kei vang, anu a dinga chu, nasatah a kahung din jing mai te, achanu vang hi kei vang kahung ki withdraw mai thei hi. Hung nui keh ta thilha lengpa nang lamkaina ching jouse. Hung nui keh ta thilha lengpa nang lamkaina ching jouse. Thilha lengpa. Thilha kulpi phutdoh nu in ipi bola mi thilha lengpa nati ama. Christian nahilou jeh chu hung vil vin nati kha lou chu la. Christian jeh chu nati ding a. Christian nahilou jeh chu Pathen vilna jong nakhohsah lou. Pathen jong nahet lou jeh chu ita na, naha mai ta chu nasei ngam chu me. Christian nahina le. Chulai group ma najao a ba, nanop nop nasei a, lupna mun a, namaron namareng nasei them. Thu ihet chin amun tah chi ding, amun tah ichi ngam lou a, ikichatna le, imacha cha sei ngai lou. Ikam kihup thim deh ding. Itahsan lou jongle, ikam kihup ding, itahsan jongle, ikam kihup ding. Thipchatna um ding hi. Nam nungah ho, chuti bang kisep be da jing vo, kathoh jou pouve pasal hon. Kanun thilha hou le hou in tin, nang nahou le nahou, kei ta thipchan in um jing tai. Thu ihet tuh lou le. Ijong kam kihup ding thipchan a kium ding chu a. Thu kasei theina ti mo sei sei tau. Akhon ni le, suhna ding helou a na um ding chu kihet tau. GMS bia thu hin ha sei tau. View holna nei ngai lou, sum holna nei ngai lou, sum holna ding dang nahet lou. Aham dou sin GMS bia min a min pha va YouTube sim lou sin. Evangelist nu lim natah uva. Evangelist. Views lang peh peh gei sum nakimu uva, nadei dei nakichoh uva, min kachom he, ka sponsor he tile naga da jou, naga da jou, najou talou. Namang uva namat ding vang pamai kasoh chu, hin min pha he to. Atah a lhiam ahile thuphon nile hung ve lang hung khol chin to. Ai dan dan a ilupna muna phone kima inop nop sei kisei najah u talou ham. GMS bia hi min pha he to. Noptulna chut lou ding to. Hoitan ngai vo na, hoitan ngai vo. Tunia hi van pao tho no hi ngai diu hi. Keihon vang ka do jou lou i tan ye chu, o, bi hoi tan ni ngai vin. Itobang nam nunga ho, khat le ni nong kisep be kit kal siu chu, pasal jouse ka ki withdraw diu ahi tai. A o ngai lou lou toh. Anu sanga ngai mo jo kit nalai. Aphun vang chu group a mi khujat kium a. Koima cha lona ji ka het lou ahi tai. GMSBI ana um lou le, ipia sum na kihol diu, ipia neh le chah na kichoh diu, ipia na poimo na kichoh diu. Chulai mun ana um jia, chulai mun a sum tamtah tah na kimu hi na het lou. Na ga demo na jao ta lou ham. Halon kilo tau te tua pat in. Sum na mu ve tina na nai le tua pat sum halon kilo ti vin ha bol bol vo mi jouse do. Aye chu GMFDI kimin pha sum kimu jing dia le boncha hausatna nei lou ti vin. Na boncha YouTube bol gam sese vo kiban bol tai ti ve. I nam pumpi sum chom nu, thilha kulpi phutdoh nu, smart GMFDI chodoh nu, semdoh nu, thal roksa lhei le le nu, a income lou hi la, tia, taona maicham, sumsa lhahpi toh, cho lhahpi tho nu, midang ho YouTube bol ho po sum nia ngoh le le kit. Lona jim lou ahi tai ka sopi tio. Sagi pi san la nu san e kiti vang chu atho tu chat mong mong chi ko la ama replacement ding mong mong gap phat a kisem dan ahi tai. Tubanga Bible hi a, Bible thim nei la hung i la hung patip tong oi, ipi chu Bible ana pansa, pansa na di dang ni het lou ham. Bible ana pansa sa jing o. Sei din ni het lou be ta. Bible chu banga thim nei le hung in la hung patip tang. Na Bible chu hung kichoi lang. Thilha ham, Pathen ham. Hung patip tang, thuphon ni le hung tang na jao ta lou ham. Pathen ahi lou chu ni na chun na thang re se ba. Khuhe lou a nom diu na kihet lou ham. Na toh kha masang va na thi gam diu chu kihet ta. Bible tilou pansat ni ning na nei lou ham ti kit tai e. A Bible nuisi dan chu choi jing e. Thal nga le se na i ga thi diu ta ong chu kat te yo. Chubanga mi that thei chu chubanga dem hoi na ma hoi long. Hin ban tha sa sa jing tong wo. Na bu thi pa chu imacha bol thei hi ve to. Eu eu hi tang. Kati, ajipa pang kha kha ding vang chu nom nasa diu e. Thu hi kasei thei nai tia mo sei sei lou chu, mihem in ichutna di lampi kivet di chu. Khomu lou a lam najot le mun khat na nakhel ha di chu. Nachutna di kivet masat to. Ka kam um nai, kasei thei nai tin thu mo sei sei to. Nanung nama va thil hung lhung di kivet to. Akhon ni le naneh kha diu khu. Koima da lou din ho nada diu chu. Nanu future ding chu sei sei tang. Ha, sei sei ta nanu future ding chu. Oh. Nasei jouse chu nanu chunga hung chu ding nai lam chai ta chu. Group sunga chi voice hon le lut chu chapa. Koima pao thei kom lou e tai. Kamo vet tho jing ui. Christian ahi kahi lou va le ni limsa da jing ta vang o. Christian nahi le mi lungset lou vang hung huhdoh ta vang o. Ipi chu natouna mun va nanop nop nasei sei jing o. Bible he ke dan dan naham doh le Bible, Bible. Chubanga Bible he chu na Bible chu kichoi lou hung tou ni khat bel kikhom in hung ta vang. Thil ho ho, thil ho ho chu kimancha Pathen ho ho ipi ti kimancha hung va ta vang. Lupna dalha lou hela phone na me me va pi ham gam tin nasei o. Bible kiti a nuisi dan u le. Christian kahi lou a nung huhdoh, min huhdoh na ding chan gei a natoh kisan jong hethei talou tai tanang jing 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 dan na. Ahina bep kidonbut le ama sanga ngol joi su gam diu a chu kimo vet vet e. AK-47 naneh kha kha nei. AK-47 ne dia na kigo jong le naneh ta hi je pi ko la. AK-47. AK-47 jong eineh sah got kit e, guys. No, hi ka ngai lou, Pathen thu le, Pathen thu toh akikal lou, Pathen le he su ke. Pathen thu toh akikal la, hi le Pathen jong son in sumang te ve ta. Thil a kihouna mun hi le Pathen jong nom hi ve ta, Pathen in bola mi ja ja an pui de ong Satan in. Pathen kihouna mun hi ja Pathen in na ha dem chan va, na ha sei chan va, video na ha sim chan va, mi jong hung lut lut jing, hung lut lut mi tam che che, mi si le mi asang asang kikhom khom jing. Na ho dem ji le na ho sei ja mi tam a thom di jong hi lou. Ti ja chu iti sei jong la chu kan lou di hin tin na kam na kam kihuh vin lang. Na toh ding dol chat chat kitoh vin lang. Na nu thu na pa thu phaten kingai vin lang. Na ji na cha phaten kivet kol na inchen kisim tup leu chun apha ta chu. No sei jeh a machal a, no sei jeh a kim chom a, kinga chom ji jong nai sai lou. No thusei chu mol a vacha ham tabang a kagel lou bou chu. Comment a in sei so so u. Comment a in sei loi loi vin ne. Ama tabang vang nahung kisep be kit kalsi vang chu, i nam pumpiu nom inte, nam sung vang chu. Mi kahuhdoh di ta lupna chunga i num num kisei a phone kimi me kipau pau chu ipi, mi nahuhdoh di, mi nahuhdoh di le amun a chi tong o. Amun a la nachi ngam hi vin, ipi gal a napen pen o, ipi video nasim sim jing o. Mi nahuhdoh di le amun ta chi ta vang. Gal a mi kihuhdoh thei am? Anu chu. Anu chu imacha hilou chu. Thu la lung um ni dan dan chu. Tahsan hi vin tile tahsan da jing tong o. Nang tahsan le tahsan lou vang a chu GMSBI chu mang di, li lou pi a. Na lum le tahsan a na da le hai to kio kati ti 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 to ka chung thu sei da vin lang, video ong sim da vin lang. GMSBI min mong mong pha da lou chun. Apha ta chu. Thil si na bol a, thil si na sei min na le thu le pi ham gam tin thu a du dan na ga sei o. Mi tahsan le tahsan lou ana bui lou a le, ipi bol a chu min video sem a min ama na kitoh a thu sei chu, ipi ham na lunghan pipi a, ipi ham tangtel kisih tan na bau chu, chu ipi ham tel le. Na kulpiu chu kileng e ti photchet nai lou. Na thu lal mama jing ti nai chu la. No lungset ka ngai lou, no ho huhdoh ka ngai lou. Atil bula mi na huhdoh thei lou le huhdoh da jing to. Hung hung leu chun hon, keihon ni huhdoh vang, keihon na ho ka huhdoh vang, kiva ta ta. Thuphon ni le hung to. Tua thuphon khat vei, ahung um phat le khat vei hung to. Adem sisi hung to. Ichan gei kiletsah, ichan gei kibol thei sah uva. Thilha ho, kau ho, ipi ho ho nei sah u ham, tuni le chun kiva na ta hung to. Koin Pathen ho a, koin Satan ho ham, thuphon ni le hung to kiva lha ru. Na hung ngam lou uva le, hung eu pau, hung pau hi to. YouTube a hung sim hi to, group ma hung pau hi to. Imacha cha hung pau da jing to. Phut lung gal a kei mi jing tong e. To a mun a kiti ngam lou kiti chu. Dih lou chu. Phun lung kei jing e sopite ho. Phun lung kei jing. No lungset ka ngai lou, no ho huhdoh. Min hung huhdoh ve, min na huhdoh ding ati le. Ni hung huhdoh mo ham ti le, min huhdoh na na toh phat a chu ta chu. Nang ho huhdoh ka ngai lou ati kit na, mi a challenge kit na thilha pu chu in sol uvin na tong thei hi le. Adem asei so chunga jong imacha abol ngam poi, leitol akhelbut poi, leitol khelbut lou pa chu hin khelsah in akhelbut poi. O thilha ho nu chanu, kaosi tui a kisil nu. Keiho ngah le ngah lou na ho sei ngai lou. Ka nop le ngah ving ka ting, ka da le hai ta ve tong o. Thipchan in na toh ding dol kitoh vin lang na, na bol ding dol kibol leu chun. Keihon ka bol ding dol chu thipchan in kibol ta ve tong o. Thilha hi na ti ji uva chu, thuphon ni la hung ve la hung pati ve ti le na kicha uvin, ka get no la na mu ngam pouvin. Ipi ong na yau yau vo. Adih lou kha chu amun a tia sudih thei hilou. Gal a ahang a kihang a, amun kimu ngam lou. Gal a imun iti kithing chu chu iti thei di. He ha. Gal a thu kisei kisim thah na, na nei di le. Ka thu ja ka sei chu nei tong o. Tuin ka sei doh che, tua ka sei doh cheng cheng chu kisim thah na kham se ta chu na kisim thah tang. No, thu la lou ho, thusei a koi kisim thah di. Amun la chun lut ngam lou, gate amu le la tiu kithing, a kiu cha e vang a chu la, a touna mun ba, a nop nop a se, GMSBI a dem dem jing o. Na jou ta lou ham ka chu, no view hol na di, no sum hol na di hilou, pia GMSBI chu. Na jou ta lou. Jum helou hon. Min nang ho ja sum mu jong le kipapi gu lou, phut phut kit uva chu diabol manchah ni nau, thilou ni nau kilang dih sat chu. Chuba min GMFDI ho adem a sum mu na ti le kipapi tong o. Hichun kichen ta thilou ni hi photchet na hin. Mi eng si, mi lungthim si, phatna deilou, kituna deilou. Na, kichen ta photchet e. Thu kihil la ngailou, Pathen thu ipi sem la ngailou. I dei dei mai emotional a thu i ngol pen pen le kon ipi ti ba i hil ta di. Ta ni hi hi ne, leitu la hung tong vo kiti jing vang chu. Chihna lut mo dan dan chu. Gal a thu kisei kisim thah na, na nei di le. La jong sah ngailou, imacha cha jong sah ngailou. Na kihouna chu na jachat them tam. Seilou ding ding nan sei. Na hina na hung kihou kha le na jum val tam. GMSBI dam sisi hi nikho khat ni le. Kol a na khil ha niu le na huhdoh ding umlou ding chu na kihet ta. Nanu future ding sei sei in lang. Nanu chu ju ju thang tan. Group ma hi chu an thot lut na. Oh, group ma koi koi to kihou tam tuni chu nasa mong mong hi. Kimang nge hi dong chu sanga kho jong kimang di chu me. Ningkum a sanga nop cha hung kimang ding nang jong na hung di chu me. Nop ta kon kan man diu hi me. Chu that na. Mi Christmas man po a kibui a. Mi taona man, mi Pathen hou po a kibui bui na ding dang na hel lou tam. Ta lhu bu chu na thutah kitia chu pui jang thei hi ta poi ti kichin ta phot chit ta chu choloi. Thutah thudih a pui jang thei hi lou da. A lhu bu a um khat khat chu mo sei do, mo sei Pathen thun pi sem ti chu don ta lou. Bible ti lou pansan ding sei ding na het lou ham ti jeng ta chu kamchang chu. Ipi ti na hil ta diu. Thilha kulpi phutdoh nu, thilha lang nu, thilha vop nu, i gamsung uva, thilha namkim le kaus namkim hin jong lut na, Pathen hop som gu nu, maicham jouse a sum dip a kihet nu chun, ham ti hesoh kei uvin tia kan tahdoh e bou e. Sei tam ding kati dih e. Oh, bonchauvin, next video a kimu kit tai ti uve.